Jó napot kívánok, és hálás. Dragi sosedi Bartok biznisz partneri komplet elgazda Szlovence. Zelorat ljubim Szlovenia, jam tadam, majd tadam. Nem szabad csak ganze normale zagatonačen, jot normal dedec szeretet tujodaržava elgazda precednika. Egyot priatel in investitore kiskebal želebton komplet adam magyarasa kiskebardžom. Evropski penezi jodomača zakonodaja kontrola mediji, Szegeden ne kontrola bizniszerekes. Jot nam tadam kiskebal želite, naravno szabad csak tradicionalne manire tezenta stoletat. Želim komplet slovenske familije, uvijek komplet našte palečlane gordadam jota mila deca rodila. Neđe remeš bištek jot man nas večer kuzarac rujnega varijanta dve in oktober jot Szegedre dodatek za velika deca familija. Žena jot za božičnom subačak večera kuhala ešgažre, dobrože, neđem sreće, non korona, jekta držale vam border tovan komplet želi vaš vladar Viktor.